non mi ancora devas fin vecigi, sed mi havas helpon por tio. Rigardu. Italan kafon, yes, mi havas. Esto pretas? Credo, mi revenos al vi chi a mi post, tre poste. Ne, inestias. Mi revenos poste, certe post la matemaggio. Dire che mi posso revichici. Oh, questo messaggio ci tie. Ne riguardo cune la messaggio. Suoni post legici. E pletiel. Stranga fero. Rigardo. Bonvolu subteni la bonfare iniziaton canton por ii. Ret messaggio al Anna Helico Annaluppi.com. Mi ne povas imagi chiun. Chiu povintus lassi citi un messaggio in città. Mi rigardo ancora, ovviamente. Mi ne stias. Do. Disposte. Mi lassas min revechigi. Tiel eble mi parolo si ompli bone. Cai poste venos... tui poste. Venos la medito. Yes, kai poste la venos la musico pian ludita de mia Paolo Ghiglione. Do, buon mattino de nove, kai restu con mi. Bonvenon alla hodiaŭa Zamenhofa medito. Hodiaŭ laŭ la Unuiĝintaj Nacioj estas la internacia tago de la familio. Do mi decidis paroli pri la koncepto de familio laŭ Zamenhof. Kai mi electis parton de la el la vercaro de la iniziatoro de Esperanto kiun lau mia opinio ne estas oni ne tro ofte legas. Do la texto, la verco, estas tractajo, quies titolo estas essenso cae estontezo de la lingua internazia, cae mi legos la sección du, ect la comenzo, cae poste ni meditu cune. Pagio 281. De essenzo cae estontezo. Ciu lingua internazia estas besona? Tiu ci demando per sia naivezzo el vocos ridon ce la estontae generazioi, tiel same ciel niae samtempuloi ec ridus, exemple, ce la demando ciu posto estas besona? La plimulto della intelligenta mondo iam nun trovos tiun ci demandon tutte superflua. Tamen, pro consequenzo, mi metas tiun ci demandon dank al tio, che existas ancora o multe da homoi, ciui respondas ie tiu ci demando per ne. La sola motivo ciun quelcai el tiu ci homoi el metas estas sequanta. Lingua internazia detruos la lingua in nazia in cae la nazioin. Ni confessas
che chiom aini rompis al ni la capo ni neniel povis compreni en chio nome consistus la malfelicio por la homaro se en unu bela tago montrigius che ne existas iam plu nazioi cae lingvoi naziai, sed existas nur unu, ciu homa familio, cun unu ciu homa lingvo. Sed ni supposu che tiu ci effettive estus io terura, cae ni rapidos tranquilligi tiun ci signoroin. Lingua internazia desiras nur doni alla homoi de malsamai popoloi, ciui staras unu antau alia ciel mutuloi, la eblon comprenadi unu alian. Sed gi neniel intensas emmixigi en la internan vivon de la popoloi. Timi, che lingua internazia detruos la lingvoin naziain, estas tiel same ridinde, ciel exemple, timi che la posto, ciu donas al homoi malproximai unu de aliai la eblon comunicigiadi, minazas neniigi la busain interparoladoin inter la homoi. Do, vidu, lau mi en citiu coronavirusa epoco, la vortoi de Zamenhof, citiui vortoi de Zamenhof, shainas al mi tre trafai. Do, vi pova substitui, anstatauigi, la vorton posto, cum la vorto interreto. Ciu interreto estas besona? Ciu mi memoras? Antau eble uno au du iardecoi, homoi disputis pri la opportuno cae necesso havi ret aliron al interreto. Ci posso imaginon? Vivi sentio? Sentio. Facte, ne estas interreto ciu minacis la busain interparoladoin inter la homoi, sed estis coronaviruso, quio bremsis nin. Sed, ciu tiu ci criso signifas che ni ne plu estas membroi de niai familioi? Estas multae familioi, vidu. Estas la sanga familio. Ni ciui estas filoi, au filinoi, kiel vi preferas. Kai ni, do, tio estas nia origina familio. Kelkai el ni, igas patroi kai patrinoi, au paitroi, se vi preferas, kai o feiloi cae paitroi, cae formas alien familioin. Sed tio estas electo. Ne estes scribite che oni devas necesse sin reproducti por la venonta generazio. Ni am estas tiom da homai estagioi sur citio planedo, do vere ne lau la natura vidpunto havi unu pli au mal pli. Ne faras la differenza. Sed, crom nia origina familio cae nia, ni diru, electa familio, ni partas aliaen familioin. Cae lau Zamenhof la plei grava familio, facte, estas la tut homa familia. Do, ni estas homoi antau cio alia. Pro tio mi electis homo sum
la esprimo, la esprimon, mi electis la esprimon en latino, quies brila cae simpla esperantigo estas, mi estas homo. Tio estas la fundamento de la morala filosofio de Zamenhof, homaranismo. Che do vidu? Gravas la posto, gravas interreto, gravas la instrumentoi, gravas la iloi por faciligi nian comunicadon. Sed la plei grava afero estas che ni sentas nin en niai coroi. Esti membroi della tuthoma familio. Bone, dankon pro via attento, kai kiel ciam, antauen, sen fine. Gis la venonta semaino. Do jam tempesta por comenzi la semain finon kai do kion restas por diri compreneble duon namasteon al ciui kai gis la venonta semaino giu la musicon con nia cara Paolo Ghiglione giu dankon.